bir çıkmazdasın. Aklın, kalbin bambaşka bir halde. Dünya dönüyor, zaman akıp geçiyor. Ama sanki bir tek sen duruyorsun yerinde. Bedenin bu akışa ayak uydursa da, ruhun baş kaldırıyor bu gidişe. Kalabalıklar içindesin. Konuştuğun, birlikte güldüğün pek çok insan var yanında. Fikirlerinin uyuştuğu, yüreğinin ısındıkları bile var. Ama hayır, bir şeyler hep eksik. Hissediyorsun en derininde. Yüreğine batıyor her nefeste bu his. Bir ses yankılanıyor sessizliğin dünyasında. Bunun adı yalnızlık. Yalnızlık kaçmak zorunda olduğun bir durum değil. İnsanlarla birlikte olmak güzeldir, evet. Ama gerektiği yer ve zamanda. Korkma yalnız kalmaktan. Kaçma yalnızlıktan insanlara. İhtiyacı var ruhunun yalnız kalmaya. Kalbini dinlemeye başlarsın yalnızken. Kendini sorgulamaya. Farkında bile değilsin belki de, yalnızlıktan kaçmak için bazen haram sevdalarla avutuyorsun kalbini. Bazen de dünya kokan arkadaşlarla. Yalnızlıktan kaçarsan insanlara sığınmak istersin ama yalnızlık varlığıyla seni Rabbine teslim eder. Teslim et kalbini sahibine. Şunu bil ki yalnızlık çoğu kalabalıktan daha eftaldir. Yalnızlık gafletten uyandırır. Dürüst ol kendine. Birileriyle birlikteyken mi Rabbin aklına daha çok geliyor, yalnızken mi? Biliyorsun sen de cevabını. Yalnızken. Çünkü yalnız kalınca düşünürsün, kalbini yoklarsın, kainatı dinlersin. Kainat sana Rabbini hatırlatır varlığıyla. Yüreğindeki gaflet perdelerini aralar. Tefekküre bir kapı açar. Sonra anlarsın ki yalnızlık tek kişilik bir alem değil, Rabbin ve sen. Yani her şey. Uyanırsın gafletten. O görüyor, o duyuyor, o biliyor. Belki de bunu en çok yalnızken fark edersin. İliklerine kadar hissedersin yalnızlığın dünyasında Rabbinin varlığını. Bu seni daha dikkatli olmaya davet eder. Yalnızlık belki de imtihan görünümlü bir nimet. Evet, bazen canın yanar, yüreğini dinleyecek, derman olabilecek kimsen olmaz. Dostların vardır belki ama ne kadarını bilirler yüreğinin, ne kadarını görürler. Öyle bir ruh haline girersin ki yalnızken, fark etmesen de kalbin Rabbine yaklaşır koşar adımlarla. Duaya kalkar ellerin, belki de en içten hislerinle Rabbim dersin. Çünkü yalnızlık anlatır sana Rabbinden gayrı kimsenin olmadığını. Bir duyabilsen yalnızlık çok şey anlatır, ah duyabilsen. Rabbine varmak için çıktın bu dünya yoluna, unuttun mu? Ve bu çileli yolun tek yoldaşı yalnızlığındır. Yalnızlık, Rahman'a giden yolda en fazla mesafeyi kat ettirecek bir nimet olur bazen. Gerçi her imtihan bir nimet değil mi özünde? Sabret yalnızlığın zorlayıcı imtihan haline. Şükret Rabbine varmak için bir nimet oluşuna. Yalnızlık, sevgiliyle baş başa kalabilmektir. Yalnızlık, koca bir alem. Ruhun özüne varma arayışı. Ruh özgür ve sınırsız yaratılmışken,
sen onu dünya hapishanesine zincirlemeye çalışıyorsun. Fani insanlara bağlamaya çalışıyorsun. Yapma, dünyan başına yıkılır. Hüzün dolar her hücren. Bırak dolaşsın 18.000 alemi ruhun. Tanısın Rabbini. Ruhunu onunla doldur. Fanilerle değil. Sığın yalnızlığın, yalnızların Rabbine. Yalnızlık, insanlar içinde tek kalman demek değil ki. Rabbinle her an baş başa olmak demek. Fani bir sevgili de bile sevgiliyle baş başa kalmak istersin. Asıl sevgiyi hak eden o değil mi? Maşuk olmaya en layık olan o değil mi? O zaman neden kaçıyorsun yalnız kalmaktan? Maşuğun her daim seni bekliyor. Koskoca kainatın yaratıcısı dinliyor, görüyor, biliyor seni. Başkaları anlamasa ne olur? Bırak kimse olmasın yanında. Rabbin var senin. İsyan kokan hüzünlerinden sıyrıl artık. Kimsem yok, yalnızım, kimse değer vermiyor bana, kimse beni anlamıyor demeyi bırak artık. Yıldızları, güneşi, galaksileri, hayvanları, bitkileri yaratıp hepsini birlikte idare eden Rabbin değer veriyor sana. Kimse seni sevmese ne olur? Hem onun en sevgilisi de yalnızdı. Sığınıyordu Hira'sına, kalıyordu Rabbi ile baş başa. Bul sen de kendi Hira'nı. Konuş Rabbinle. Allah'ın Resulü yaptıysa elbet vardır bir bildiği. Yap sen de. Asla izin verme yalnızlığını şeytanın kendine oyuncak etmesine. Her anın Rabbinle dolsun, taşsın. Her nefeste, zerrelerinde hisset onun yanında olduğunu. Haydi otur seccadenin başına. Aç yüreğini sevgiliye. Sal içinde biriktirdiğin tüm hüzünleri dua ile. Unutma, Allah yalnızlarla konuşur.